Princess Kiana. Ejo. Yes. Bye-bye. This is Dito ay guys, kanang Magkanta si Kiana. magkanta daw si Kiana guys para sa inyo ha guys. Siya. Okay, ready sing. Kala sa lumay, kalang-kalangan sa atua, walay ininika atua, nasa atua, Ay pagbuot na nay, kaya di ka kabalo mo kanta nay. Okay. Oh. wala kaligay na Unsa na? ating Unsa acting? kalanogang Si ate. walay kalaban Walay kalag. walay tulog natin Kataka man ni siya lyrics. Ano si way tulog? Saudi Arabia. Saudi Arabia. Pero pataka naman ni siya lyrics sa iyang kanta. Uy, kisa gatudlo nimo. Ha? Kisa gatudlo nimo. Saudi Arabia. Saudi Arabia. Ali ra gud diri ka. Labantay ka, naka-live ra ba ko? La. Naka-live ra ba ko do? Ay, kanta na be. Nina, 1, 2, ready, go. Teka sa pasa. Abi kag may sag. Thank you. Ano, Thank you. magkanta ka. Ano ba na? Read your Bible, pray. Read your Bible, pray every day. Pray every day. Pray every day. Read your Bible every day and grow. Say mo nagbuot ka na. Bible makes my Bible mix. Si Bible. Na, bless the Lord ka to ba? Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. I wish you behold my name. Kisa mong pastor. Kisa ngalan sa mong pastor. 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 Pastor Winston. Love ni mo Pastor Winston. Love ni mo. Love ni mo Pastor Winston. Didi ko ang papa. Iya ra ng papa. Sa'yo mo papa kina. Ang papa yung Papa gugong. Gugong, gugong. Gugong, gugong. Gugong, papa. Soup mo papa ni mo. Iya ra ng papa gugong. lain Papa gugo. I love you pa ina. I love you Papa Gugong be. Okay, bye. Bye guys. Matulog na mi. Bye-bye. Yeah. Patata